He rākau tokotoko i tākohatia atu ai e Tamarau Takurua, te ariki nui whakamutunga o Ngāi Tūhoe, ki tētahi o ngā tumuako, tumuaki o te kura o Rūātoki i ngā rā o nehe. Ā, he mea whakanui te whakahokinga o taua taonga ki te iwi i te marae o Otenuku i Rūātoki. He poutokotoko kua roa e ngaro atu ana, nā te koroua nei nā Tamarua Takurua i hoatu ki tētahi kura māhita Pākehā. Hoi i te rā nei, kua whakahokia mai ki te marae o Otenuku, te wāhi i tākohatia atu ai. He nui ngā tumuaki Kai te heke iho. Ākunu, e haere anō ana te, te taonga nei mō te hia rā te roa. Kua ngaro kē mātou i tērā wā, i te, i te, i te mea, i te hoki ana mai. I know that it's back here where it belongs, where it'll be loved, and I brought it back with the respect and love with which it was given. I ōna rā he koroua pākaha a Tamarau Takurua ki ngā tikanga motuhake ake a Tūhoe. Koina tētahi koroua nei, kaua koe hai noho he tino i a ia te mauri. Kaua koe ka tue i te whaikōrero, kaua koe e, e, e haere i mua i a ia, ā, ko koe te, te tūpāpaku. Me kōrero tonu ahau nei tētahi o ana mokopuna ko Lucy e, Melroy. E, kei te kōrero whaikōrero te kore, ko te nui hoki o te ope, ko tērā e pēpē tonu ana. Kua haere, āna, kua huri pore, kua huri pore. Ko tae atu te koroua, ka hopukina tana tokotoko, ka paoa, mō te mate tonu atu. Ā, he mokopuna ahau nā, nā, nā tēnei koroua a Tamarau Takurua, ā, i mate hoki a ia i te tau 1956, engari kāre au i tino mōhio ki taua koroua. The wheel's gone full circle and that the prophecies have come to fruition. Ka tika hoki kua tutukia te kaupapa i te rā nei. Ko Hinerangi Goodman, mō.